Aspetta che devo dire io, niente Devi stare zitta, metti la gamba lì, avvicinati con la serie Dico bella raga so Che devi dire? Bella raga Bella raga Ehi so con mio cugino bella raga Bella raga, ok Bella tu ragazzi sono Bella ragazzi che oggi siamo in questo nuovo video insieme a uno Bella raga Uno, poi uno Bella raga Bella raga Siamo insieme a mio cugino oggi per fare un video molto specialo Un video Se vi chiedete cos'è tutta sta gege o è la labimod Ti fa mettere tutte queste robe strane Questo video sarà completamente strano Spero si senta tutto bene perché siamo in due in una postazione Quindi può darsi che si sentirà un casino tra tastiera e mouse Si sentirà magari l'audio male perché ci sentiamo distanti dal microfono Può essere Te cerca di parlare con la voce alta Comunque proveremo a fare due o tre o quattro non lo so quanti SG No prima riscaldiamoci con un po' di cose Ha deciso lui, lui è il boss di oggi Faremo un po' di SG Usando una volta io la tastiera e lui il mouse E poi ci invertiremo Quindi sarà un po' tipo un problema enorme Però ci proviamo Cioè siamo scarsi quindi Esatto Però devi parlare un po' più alto perché sennò non ti si sente penso E quindi come vanno le vacanze? Che cazzo c'entra? Non lo so perché Ah si la conosco Come la conosco? Allora muovi il mouse verso Ok muovilo di qua Dobbiamo andare di qua Ok? Ci stai? Ora vai verso il centro perché dobbiamo prendere cesta Quindi muovi la visuale Muovi la visuale Muovi la visuale verso il centro Prendi le ceste Vai Non hai preso niente? Ok va bene No va bene Ok corri Vediamo se c'è qualcosa Grazie il boost Vai avanti Tu vai avanti Ok c'è Giusto perché io muovo la tastiera Ok Ci hai inculato l'ultriceps Eccoci non avanti Non muovere il mouse così se non mi fai pazzire C'è quella avanti A destra A destra Incredibile Prendila Ok corri via Dietro dietro Ok Vai Destra Destra Mettiti quest'arma Che cazzo Giro Dietro Dietro bro Dietro Corri via tantissimo Corri via Corri via Malissimo via Corri Non ti fa Corri e basta Gira a destra Cosa choc point? Lo blocchiamo di qua Non c'è Non c'era No Gira ti Spadalo Spadalo tantissimo Non si è accorto di noi Oddio è stupido Oddio ci si è accorto di noi tantissimo invece Oh mio dio ci ha uccidi Vabbè dai su Tre cuori dai Record Vabbè dai Ci abbiamo provato Allora prendiamo prima le ceste Te appena apro la cesta Tieni premuto shift Non sono coi Che cazzo Non sono coi Vai corri Ok Ce la possiamo fare Vai Tieni premuto shift Oh mio dio tantissimo Corri via Corri C'è io Tranquillo No con calma Non sono abituato Tranquillo Nessuno dice niente Senti Non urlare Lascia Vai Ok così va bene Non lo mollare No aspetta Lascia questo Ok Vai Allora Lascia La challenge È fatta apposta Che io devo fare Scarso o non scarso Non urlare Cazzo Te urli Premi Che urli Poi lo muo Vai avanti Vai avanti Io non urlo No Sussurro ad alta voce Ok va bene Tipo strano Vai Ok ce n'abbiamo uno dietro Che ci ha fregato la doppia TR2 Bello Molto bello Porca mia Sfonda la sala La schiena Ho capito Io sono abituato Col portate E beh Fai più piano È vero Raga non capito La difficoltà Lascia shift Di sta cosa Lascia shift L'ho lasciato Dio santo Dai calmo Se troviamo un diamante Ci possiamo farla spara in diamante Ora Riusciresti A premere Tre Vai Vai avanti di qua Anzi andiamo sul tizio Proviamoci subito Iolo Sì io con i comandi Non ti posso aiutare Quindi No vabbè Giusto l'arco Quando te lo dico Il resto Provo Giusto la rodda L'arco Così Vai Ok pronto Ok Oddio Incredibile Ho preso gli strep L'abbiamo Grande Attento dietro Premi C Sì ok Oh mio Dio L'abbiamo ucciso Corri via tantissimo Aspetta Green up grandissimo Vai Giuse Incredibile la visuale Partita Oddio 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 Giuse Scappa Scappa Ok siamo buono Sì stavo dicendo Siamo più forti Così Mi sa di no Sì alla scambi Abbiamo capito Che Riusciamo Vedi come la Premo più leggera Sì perché Alla Andiamo di qua Quindi è normale Che c'è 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 Allora Abbiamo capito Che la nostra coppia Perfetta Sono io al mouse Dobbiamo prendere Le ceste centrali Bello Pronto Sei carico Rider black Mi chiamano Incredibile Vai Apri Vai Ok Mettiti l'armor Ok Vai Prendi la spada No Che cazzo No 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 Non faccio farlo Giusto C'è ne sotto Perfetto Iniziamo benissimo Sì Iniziamo Siamo alla fine Eh L'SG No sì tranquillo Devi sentirsi tranquillo Lo so che il tuo primo video Ma Prendiamo il cesto al centro Adesso Se a voi ragazzi piacerà Prendiamo il cesto al centro No no Perché prendere Lasciamola tranquillo Che ne so So serio Devi prendere il cesto al centro Ma non mi dire Corri Saltella No C'è la Lascia Vatten Vatten Vai Che cazzo stai facendo Di qua Di qua Di qua Di qua E non ci vedo C'è il microfono in mezzo C'è ragione pure te Ok Corri Ok Prendi quello Vai sulla mela Premi shift T'arrabbiate però Scusa Premi shift Bono Fermo un po' Premi shift Stai fermo Premi shift È stupido sto ragazzo Molla un po' Lascia Che cazzo Premi shift Con calma Sei un ragazzino Molto strano Tu eh Io sono strano Ok Andiamo vai Che sono anche mia in effetti Sì sì Vai di là Prendi la cesta qui Girati Bravissimo ragazzo Sei un qualcosa Un portento Cosa stai facendo Io non sto provendo niente Questa è una cosa divertente È strano Ma non è normale Stai calmo Ok Dritto c'è uno Proviamoci iolo Non ci ha cacato Di striscio proprio Niente Si facci però Si E tu che Ma non dai per favore Aspetta che forse ci mette Qualche acciarino Ma che sai di questo Non sa manco che è acciarino Usala la road Che la road Che mi serve La non te ne basta No li fai sbagliare il salto Ora Ora dovrei utilizzare Vai Possiamo prenderlo Gira bene la visuale Oggio c'è uno dietro Via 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 Corri qua Cioè hai proprio Pricciato così Gira di Gira di Gira di Vai Oddio l'ho preso di sopravvento Incredibile Oddio Ok Gira di Gira di Gira di Io non Vabbè ok Siamo tutti Eh bravo Scappiamocene Vai vai ci faccio Ok scappa tantissimo Oh no non è vero Ammazzalo Scappa tantissimo Gira di Scappa Scappa tantissimo Troppo Gira a destra Vai clean up tantissimo Senza farti notare Eh no devi essere quella Ok ci ha scombato Ma se non devi farti scombare Te ne devi andare Come cazzo faccio Ah è vero Devo tirare la visuale Ti giri e corri È quella No ma tranquillo Nessuno ti giudica Punta che Adesso dobbiamo andare di qua Quindi prima andiamo lo spawn E ci prendiamo le ceste E poi gliele andiamo Dei là Ma il mio cesto È sul punto A me ne frega un cazzo Le tue cestrute Scusa se il tuo cestrute Fa schifo Ah il mio fa schifo Eh sì Bene vedremo Vinciamo sta partita adesso Vai Premi shift Mortacci rocce Ha fregato tutto Tantissimo Corri È vero Scusami Devo ancora abituare Adesso Abbiamo una cesta a destra Che molto probabilmente Ce l'avranno già preso Però non è mai detto L'ultima parola Ce la prende questo No Che cosa fai Sei fermo È vero Oddio non l'hanno presa Ok vai Ok Bene Adesso Facciamo tipo lo stick in mano Che fa più interesse una spada Ma che cazzo Sì a gente ci casco Intanto Te ci credi Ok pronto Tu ci casco Che cazzo Cazzo Corri Corri via Corri via No No mi sono bloccato Com'è il tuo zoom V È lo zoom E c'è un altro di là Perfetto Siamo chiusi Tantissimo Vedi che sto c'è Stolta fa schifo Il cazzo Io te l'ho detto Ma non è vero È buono È buono È certo È il mio Vai Apri Lascia Lascia Veloce Veloce Prima che arrivano Premi Cosa fai Buttali Mettili Mettili tu Madonna mia Che handicappato Muoviti Corri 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 Questi ci ammazzano Corri tantissimo Buttati No ma come Buttati Devi fare la fuga tattica Corri via La fotte sega di tutto Fotte sega della nostra Fotte sega della tassiera Casta la rompe Eh vabbè capita Eh vabbè Tanta è mia giusto Eh sì Prendi sta gesto va Vai avanti Salta qua Famogli vedere di che pasta Siamo fatti Noi siamo due Lui è un Cazzo c'è la spada in ferro Noi siamo due Lui è uno Vai Metti la spada Mettila la spada però Sennò come Metti tu Metti Ah Perché l'hai buttata Corri Mi hai ritirato tantissimo Allora passiamo di qua Riprendiamo la spada Via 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 Abbiamo un cuore Però dobbiamo un po' Scappare La vuoi fare te l'outro No grazie No Vabbè Detto ciò Spero che a quest'ora Vi sia piaciuto Spero ovviamente Che vi sia piaciuto Se vi fosse piaciuto Facciamo tornare giusto Nel canale Ogni tanto così A cazzo Ma Perché Sei cattivo server Ma ragazzi A quest'ora vi sia piaciuto Se è così Foste vi lasciate Un like Un commento Ci vediamo domani Con un prossimo nuovo video Trader Black è tutto Dillo un po' più vicino al microfono Bella No Meno inquietante Bello Meno voce da coglione Che cazzo Allora